নমস্কাৰ মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল আজি মই এই ক্লাছটোত বিকম ফাৰ্ষ্ট সেমিষ্টাৰৰ ফাইনেন্সিয়েল একাউন্টিংৰ বিষয়ে অকমান আলোচনা কৰিম। ফাইনেন্সিয়েল একাউন্টিং পেপাৰখন বিকম ফাৰ্ষ্ট সেমিষ্টাৰৰ কম্পালসৰি এখন পেপাৰ আৰু ইয়াত আমি কিছু থিওৰিটিকেল কথা আৰু কিছু প্ৰেক্টিকেল চেপ্টাৰছ পাম। সেই চেপ্টাৰছবোৰৰ মাজত এটা খুব ইম্পৰ্টেন্ট চেপ্টাৰ আমাক ইনক্লুড কৰি দিয়া হৈছে যিটোৰ নাম হৈছে হায়াৰ পাৰচেজ এণ্ড ইনষ্টলমেণ্ট সিস্টেম। অসমীয়াত এইটোক ভাড়া ক্ৰয় আৰু কিস্তি পদ্ধতি বুলি কোৱা হয়। এই চেপ্টাৰটোৰ বিষয়বস্তুখিনি সাধাৰণ ব্যক্তি এজনৰ বাবেও খুব ৰিলেভেন্ট, অৰ্থাৎ আমি যদি মডাৰ্ণ ইকনমিক এক্টিভিটিজ বিলাকৰ কথা কওঁ বা আমাৰ লাইফষ্টাইলৰ কথা কওঁ তেতিয়াহ'লে এই চেপ্টাৰটো আমাৰ খুব ৰিলেভেন্ট এটা টপিক মোৰ বোধেৰে। গতিকে চেপ্টাৰটোৰ বিষয়ে আমি লেমেনৰ ভাষাৰে কথাবোৰ বুজিবলৈ যাওঁ আৰু তাৰ পাছত আমি ডিটেইলছত একাউন্টিং ট্ৰিটমেণ্টবোৰ শিকিম। গতিকে পলম নকৰি চেপ্টাৰটোৰ বিষয়বস্তুলৈকে আহিছোঁ। ভাড়া ক্ৰয় আৰু কিস্তি পদ্ধতি মানেনো কি প্ৰথমতে আমি তাক বুজি ল'ব লাগিব। লেমেনৰ ভাষাত যদি ক'ব লাগে তেতিয়াহ'লে আমি এটা টাৰ্ম এটা পদৰ আশ্ৰয় ল'ম ইয়াৰ অৰ্থ বুজিবলৈ। পদটো হৈছে EMI। মডাৰ্ণ ডে টু ডে লাইফত আমি প্ৰায় শুনি থকা এটা এক্ৰনমি, এটা সংক্ষেপণ যিটো কোৱা হয় ইকুইটেড মান্থলি ইনষ্টলমেণ্ট। ইয়াৰ অৰ্থটো এনেকৈ ক'ব পাৰি যে আমি আগতে জানিছিলোঁ when we buy something, আমি যেতিয়া কিবা এটা কিনো, we can pay the value of that thing immediately after taking the possession। আমি সামগ্ৰীটো লোৱাৰ লগে লগে তাৰ মূল্য আদায় দিব পাৰোঁ and that process will be regarded as cash transaction। সেইটোক আমি নগদ লেনদেন বুলি কওঁ। আৰু কিছুমান কেছত if you are unable to pay the value of that thing immediately after taking the possession or buying, we can defer the payment। আমি লগে লগে পৰিশোধ নকৰি পিছৰ এটা তাৰিখত তাক পৰিশোধ কৰাৰ অংগীকাৰ কৰোঁ, প্ৰতিশ্ৰুতি দিওঁ। এই দুয়োটাৰ মাজতে এটা আকৌ হাইব্ৰিড ফৰ্মো আমি দেখিবলৈ পাওঁ যিটোত the value of the assets you don't need to pay immediately after buying, কিনাৰ লগে লগেও দিব নালাগে, and you don't need to pay the entire value after a few days। একেলগে তেতিয়াও দিব নালাগে, পিছৰ এটা তাৰিখতো দিব নালাগে। Instead, আমি তাৰ পৰিৱৰ্তে কি কৰিম, a part of the value will be paid immediately after taking the possession। আমি সম্পত্তিটো গ্ৰহণ কৰাৰ লগে লগে এটা অংশ আদায় দিম and the balance amount you need to divide it into some equal part। কেইটামান সমান টুকুৰাত বিভক্ত কৰি দিয়া হ'ব and those part are regarded as installment। তাক আমি কি বুলি কওঁ, কিস্তি বুলি কওঁ। তো এইটো আমি যদি আমাৰ ডে টু ডে লাইফৰ লগত মিলাই চাওঁ তেতিয়াহ'লে দেখিবলৈ পাম যে বহু ব্যক্তিয়ে কোনোবা এটা মূল্যৱান এছেট যিটোৰ ভ্যালু নৰ্মেলি একেলগে পে কৰিবলৈ অকমান দিগদাৰীজনক হয় বা বেছি ডাঙৰ এমাউণ্টৰ হয়, তেতিয়াহ'লে এই প্ৰচেছটোৰ এডভান্টেজ এটা লোৱা আমি দেখা পাওঁ। Suppose এখন গাড়ী হৈ গ'ল, কম্পিউটাৰ সেট এটা হৈ গ'ল, বাইক এখন হৈ গ'ল, even mobile phones are also can be buy using this method। এই মেথডটোৰ জৰিয়তে আমি কিনিব পাৰোঁ য'ত এটা নিৰ্দিষ্ট পৰিমাণৰ মূল্য ইনিশিয়ালি at the time of entering into the agreement আমি চুক্তিবদ্ধ হোৱাৰ লগে লগে পে কৰিব লাগে, যিটোক কোৱা হয় ডাউন পেমেন্ট বুলি। ডাউন পেমেন্ট আৰু তাৰ পিছত বাকি থকা টকাখিনি আমি পাৰ্ট কৈ এটা ইকুৱেল ইন্টাৰভেলৰ মূৰে মূৰে, মান্থলি হ'ব পাৰে, কোৱাৰ্টাৰলি হ'ব পাৰে, 6 মান্থছৰ মূৰত হ'ব পাৰে বা এনুৱেলি বাই এনুৱেলিও হ'ব পাৰে, আমি এন্টাৰ এমাউণ্টটো পে কৰিব লাগে। এই প্ৰচেছটোকে কোৱা হয় লেমেনৰ সেন্সত ইদাৰ হায়াৰ পাৰচেজ অৰ ইনষ্টলমেণ্ট। অলদো দুয়োটাৰ মাজত আমি এটা ডিফাৰেন্স দেখিবলৈ পাম, কিন্তু লেমেনৰ ভাষাত সাধাৰণ ভাষাত যদি ক'ব লাগে সাধাৰণ ব্যক্তি এজনৰ বাবে both are to some extent similar। কম বেছি পৰিমাণে একেবিধৰ হয়। মানে তাক সহজ এনেকে ক'ব পাৰি যে when we buy an asset but you don't need to pay the value of the asset or the things immediately or at a time, but instead you can pay the value in some equal part, then this process will be called either hire purchase or installment। দুয়োটাৰ মাজত কিন্তু ডিফাৰেন্স আছে, এই কথাখিনি মই বাৰে বাৰে তোমালোকক মনত পেলাই দিওঁ। হায়াৰ পাৰচেজ আৰু ইনষ্টলমেণ্টৰ মাজত ডিফাৰেন্সটো ক'ত, এইখিনি কথাও মই একেলগে কৈ লওঁ, পাছলৈ তোমালোকৰ এই ডিফাৰেন্সটোৱে হেল্প কৰিব টু আণ্ডাৰষ্টেণ্ড, বুজিবলৈ। Now see what is the meaning of this hire। hire শব্দটোৱে বুজায় ভাড়া।
এটা সৰু এক্সাম্পলেৰে আমি এই প্ৰসেসটো বুজিবলৈ ট্ৰাই কৰো সি সাপোজ আমি এখন স্কুটাৰ বাই কৰিবলৈ গলো শোৰুম এটালৈ আৰু শোৰুমৰ ওনাৰ জনে আমাক ক'লে আমি পছন্দ কৰা স্কুটাৰখনৰ দাম 70,000 70000 টকা বুলি ক'লে and he gave us two option আমাক দুটা option দিলে to buy the scooter আমি স্কুটাৰখন কিনাৰ বাবে দুটা পদ্ধতি পালো we can pay immediately after taking the possession in cash আমি লগে লগে তাৰ মূল্য আদায় দিব পাৰো যত আমি দিব লাগিব how much 70,000 rupees at a time যদি আমি একেলগে পে নকৰো he give another option তেওঁ ক'লে যে you just need to pay us 20,000 now আমাক এতিয়া 20,000 টকা দিলে হ'ব and after giving this 20,000 how much remain 50,000 rupees এই 50,000 rupees আপুনি আমাক পাৰ্ট কৈ দিলে হ'ব কিন্তু স্কুটাৰখন আজিয়ে আপুনি ঘৰলৈ নি ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব so আমি excited because just giving a part of this 70,000 you will be able to use the bike or the asset তুমি সম্পত্তিটো ব্যৱহাৰ কৰাৰ অধিকাৰ পাই যাবা but the condition is something different কি condition তুমি এতিয়া hey owner জনক মানে ডিলাৰক এই কথাটো ক'লা যে I want to pay this money in 10 equal installment মাহে মাহে দিম 10টা কিস্তিত দিম এই 10টা কিস্তিত how much money you need to pay 5,000 each প্ৰত্যেকটো কিস্তিত দিব লাগিব 5,000 টকাকৈ তো তুমি ক'লা I will pay this 50,000 rupees in 10 equal installment 10টা মই equal installmentত pay কৰিম এতিয়া seller জনে আমাক ক'লে if you buy the scooter under hire purchase or installment system you will have to pay this 20,000 rupees as down payment or signing amount and the balance you need to pay in installment but you will have to pay 12 equal installment 12টা কিস্তি দিব লাগিব আমি অকমান math লগালো if we pay 5,000 each in 12 equal installment how much money we pay by installment 60,000 rupees right and we already pay how much 20,000 rupees এই দুইটা প্লাস কৰি দিলে আমি কিমান টকা দি পেলালো 80,000 rupees but the price of the scooter was how much 70,000 rupees এতিয়া আমাৰ math খিনি আমি লগোৱাৰ পাছত আমি ডিলাৰত কথাটো পাতিলো সেলাৰক কলো যে how could it possible স্কুটাৰখনৰ দাম আপুনি অকমান আগতে 70,000 ক'লে but if I adopt this method we need to pay how much 80,000 rupees এনেকৈ দিলে তেতিয়া আমাক ডিলাৰে ৰিপ্লাই কৰিলে yes of course আপুনি 20,000 rupees দিলে মাত্ৰ and you are able to use my asset মোৰ asset টো আপুনি ইউজ কৰিব পাৰিব কিমান টকা দিবলৈ আপুনি বাকি থাকিল 50,000 rupees that means you are using the entire part of the scooter just giving this 20,000 rupees 20,000 টকা দিয়ে আপুনি গোটেই স্কুটাৰখন ইউজ কৰিব পাৰিব তেতিয়া হলে you need to pay a rent for the part you are using out of my money মোৰ টকাৰে ক্ৰয় কৰা asset টোৰ যেটো part আপুনি ব্যৱহাৰ কৰিব without giving this money তাৰ কাৰণে আপুনি মোক কি দিব লাগিব rent and this rent is regarded as higher charge আৰু সহজ ভাষাত ক'ব পাৰিবা that will be the interest on this left to pay amount or due amount দিবলৈ বাকি থকা টকাখিনিৰ ওপৰত এইখিনি হ'ব interest গতিকে তুমি এতিয়া ডিসাইড কৰিব লাগিব whether you are agree to pay 10,000 rupees more than its price or you could pay the entire amount at a time গোটেইখিনি একেলগেও দিব পাৰা if you don't have sufficient money তেতিয়া হলে তুমি এই 10,000 additional expenditures bear কৰিবৰ কাৰণে agree কৰিব লাগিব এই যে price টোৰ কথা কলো 70,000 this price will be called cash price because
If you pay the money or the value of the asset immediately after taking the possession, then you just need to pay how much? 70,000. যদি তুমি লগে লগে মূল্য আদায় দিয়া তেতিয়া হলে মাত্ৰ 70,000 টকা দিলেই হ'ব. But in case if you adopt the second method, মানে এটা part তুমি লগে লগে দিবা, but the balance you will agree to pay in some installment, then you will have to pay 80,000 rupees in total, and that will be called higher purchase price. সেইখিনি কোৱা হ'ব ভাড়া ক্ৰয় মূল্য. So this is the difference between cash purchase and higher purchase. Now the question is how higher purchase is different from installment. Higher purchase আৰু installment এটা আনটোৰ পৰা পৃথক কেনেকৈ? So the basic difference in between these two, in case of higher purchase, we don't get the ownership of the asset just after paying this down payment. আমি down payment খিনি দি asset টো আনি ঘৰত ব্যৱহাৰ কৰাৰ right টো পাম, কিন্তু আমি হিদিনাখনে সেই asset টোৰ গৰাকীস্বত্ব নাপাওঁ. We don't become the owner of that asset. আমাক খালি use কৰিবৰ কাৰণে অধিকাৰটো দি দিয়া হ'ব in case of higher purchase. But in case of installment system, আমি যদিও down payment টো মাত্ৰ দিছো, বাকি টকাখিনি এতিয়াও দিবলৈ বাকি আছে, but just after entering into the agreement to buy, we become the owner. Installment system or case of এইটো এটা advantage, so you become the owner of that property even if you are not paying the money. যদিও তুমি লগে লগে টকাখিনি আদায় দিয়া নাই. সেই কাৰণে in case of installment, seller জনৰ এটা disadvantage আছে, he cannot take back the asset. তেও asset টো ঘূৰাই লব নোৱাৰে just in case you or I default to pay. মানে বাকিখিনি টকা দিব যদি আমি নোৱাৰো তেতিয়া হলে in case of installment, the seller cannot take it back. Repossession বুলি যিটো কোৱা হয় কৰিব নোৱাৰিব. But in case of higher purchase, since I am not the owner, মইতো মালিক হোৱা নাই এতিয়ালৈকে, সেই কাৰণে in case of higher purchase, যদিহে buyer জনে default কৰে, কিস্তি দিব নোৱাৰে, তেতিয়া হলে seller জনে সেই asset টো উভতাই লৈ যাব পাৰে. That means right of repossession is in the hand of the vendor or the seller in case of higher purchase. ভাড়া ক্ৰয় পদ্ধতিত বিক্ৰেতাৰ হাতত এটা এডভান্টেজ থাকে, টকা আদায় নাপালে তেও এসেটটো উভতাই লৈ যাব পাৰিব. দুয়োটা মেথডৰে আমি বহুখিনি এডভান্টেজেস এন্ড ডিসএডভান্টেজেস দেখিবলৈ পাওঁ. দুয়োটা পদ্ধতিতে সুবিধাও আছে অসুবিধাও আছে. দুয়োটাৰ মাজত ডিফাৰেন্সেস যিমানখিনি আছে, দুয়োটাৰ মাজত সিমিলাৰিটিও সিমানেই আছে. দুয়োটাৰ মাজত মিলো বহুখিনি থকা দেখা যায়. pretty interesting. গতিকে আগলৈ গৈ আমি যিখিনি একাউন্টিং প্ৰসেস শিকিম, সেই একাউন্টিং প্ৰসেস খিনিটো দুয়োটাৰ মাজত similarities থাকিব. If you learn the process of making accounting for higher purchase, you will be able to very easily learn installment system also. Recording process to some extent same hoy and calculation process to duyotate similar hoy. Now the next part. In case of higher purchase or installment system, we used some special word. আমি কিছুমান বিশেষ টার্ম বা ওয়ার্ড ইউজ কৰিম in case of higher purchase or installment system. তেনেকুৱা টার্ম কিছুমান হল অকমান আগতে মই ইউজ কৰিছিলো. এটা হল cash price. What is cash price? If you pay the money or value of the asset or the thing you bought immediately after taking the possession or buying the thing, যিমানখিনি টকা তুমি লগে লগে আদায় দিবা, that price will be called cash price. মানে নগদ টকাৰে কিনিলে যিমান টকা দিলে হ'ব সেই টকাটো কোৱা হয় cash price. But if we add some charges which will be called interest with the cash price, that price will be called higher purchase price. Means cash price plus additional interest or charges, hey total to koa hobo higher purchase price. So normally higher purchase price is always greater than cash price. Ami nogod tokare kini anile asset to jiman tokat pam, higher purchase process ot kinile ami all total along with the interest besi toka dibo loga hoy. Etu general knowledge ami proত্যেকে জানো because ami deferred payment ot
এটা কোনো চার্জ দিব লাগিব otherwise seller জনে আমাক ইমান advantage দিব লগিয়া কোনো কারণে নাই so these two important term we are going to use in this part next down payment which is pretty common in case of hire purchase as well as installment system what is down payment down payment is also an installment which is paid initially or at the beginning of the process গোটে প্ৰক্ৰিয়াটোৰ আৰম্ভণিতে যিটো পাৰ্ট আমি পে কৰিব লাগে বায়াৰে পে কৰিব লাগে সেলাৰক that installment or initial installment will be called down payment এটুত কোনো ডিফাৰেন্স নাই other installment আৰু down paymentৰ মাজত but the down payment will be called the initial signing amount আমি এগ্ৰিমেন্ট খনত এন্ট্ৰি কৰাৰ লগে লগে যিখিনি টকা দিব লাগে এই টকাখিনিকে কোৱা হয় down payment এতিয়াবা down payment আমি zero down payment দেখা পাও that means seller advantage eta die buyer you don't need to pay anything now but later you will have to pay pasot kintu tumi dibo lagibo so down payment is another important term we are going to use in both hire purchase as well as in installment system next term we are going to use in case of hire purchase the buyer will be called hire purchaser bhara kreta means to buy to koribo with the intention to buy he take the asset on hire or on rent teo bhara loi loise kintu teor intention to ki he want to become the owner of that property permanently hey property to teo sirodinor babe ejon goraki hobo bisari so that is why you will pay a part of the value of that asset as well as a part of the rent for using the asset of some other person belekjon byoktir hey part to teo use korar karone eta interest pay kore ba rent pay kore along with that a part of the value he has to pay teo ako tar eta mulya adai dibo loga hoy so hire purchaser means bhara creta to define koribo lagile the person who want to buy an article by using hire purchase method that person will be regarded as hire buyer or hire purchaser bhara kroy poddhotire jijon byoktiye kono eta সম্পত্তি কিনিবলৈ বিচাৰে তেওকে আমি কম ভাড়া ক্রেতা এটা ভাড়া বিক্রেতা জনক কি কব ভেন্ডার বিক্রেতা ভেন্ডার or seller বিক্রেতা জনক আমি হায়ার পারচেজ সিস্টেমত ভেন্ডার বুলি রিগার্ড কৰিম difference একো নাই খালি আমি এটা স্পেশাল ওয়ার্ড ইউজ কৰি আছো এইবোৰ কনভেনশনাল ওয়ার্ড because hire purchase system is to some extent conventional in comparison with installment system এইটো আমাৰ modern system আৰু এইটো আমাৰ classical system বুলি ক'ব পাৰো বা hybrid system বুলি ক'ব পাৰো এই প্ৰসেসটোৰ ওপৰত বেস কৰি installment system টো rise hoise yate kisuman shortcomings asile kisuman yar weaknesses asile hetur pora overcome koriboloi ei process tu ako notun ke revolve kora hoy so kisuman word ami yate jibur use koru heibur okoman conventional word nowadays vendor word tu ami teneko use no koru seller is perfect so seller ami yate kintu book follow korile vendor dekhiboloi pam so this is the special word we are going to use for hire purchase as well as installment system এইখিনি আমাক স্পেশাল ওয়ার্ড হিসাবত লাগিব তার বাকি ইন্টারেস্ট হায়ার চার্জেস এইবোৰত আকো বিশেষ এক্সপ্লেইন কৰিবলগীয়া কথা নাই those items those terms are pretty common in our day to day life এইবোৰ আমি আৰামসে বুজি পাম now অকমান তোমালোকক সিলেবাস ৰিগাৰ্ডেড কথা কৈ দিম এই চ্যাপ্টাৰটোৰ পৰা আমি শিকিব কি লাগিব From examination point of view or from learning point of view, ami yar kebol theoretical part to hikile nohobo how to keep record for these things because yate record rokha tu khub dorkari hobo since a transaction to lengthy eta process hoy lengthy process means normally কোনবোৰ asset hire purchase বা installment system or through buy kora jay jiburar value normal assets বা normal articles otke comparatively বেছি হয় বেছি দামৰ হয় তেনেকুৱা assets বা তেনেকুৱা article এটাৰ যদি entire amount of value pay কৰিব লগা হয়
পাৰ্ট বাই পাৰ্ট তেতিয়াহ'লে এইটোৱে অকণমান দীঘলীয়া সময় লোৱাটো স্বাভাৱিক কথা আৰু দীঘলীয়া সময়ত আমাৰ হিউমেন মেমৰিৰ লিমিটেশনছ আছে কথাবোৰ বেছি ভালকৈ মনত নাথাকিব পাৰে that is why in this case though accounting for every business transaction is very essential যিকোনো ধৰণৰ লেনদেনে খুবেই গুৰুত্বপূৰ্ণ but in this case not only the seller বিক্ৰেতাই অকল নহয় the buyer should need to keep record of his payment or left to pay means ইয়াতে বায়াৰে সেলাৰে যে কেৱল ৰেকৰ্ড ৰাখিব বিজনেছে যে ৰেকৰ্ড ৰাখিব তেনেকুৱা নহয় ক্ৰেতাজনেও বায়াৰজনেও কিমান পে কৰিবলগীয়া আছে সেই কথাখিনি ৰেকৰ্ড ৰাখিব লাগিব that means I mean to say under both this method আমি recording from the point of view of seller as well as from the point of view of buyer ক্ৰেতা আৰু বিক্ৰেতা দুয়োজনৰ দৃষ্টিকোণেৰে শিকিব লাগিব তো এইটোটো হ'ল ৰেকৰ্ডিংৰ কেছত recording of journals শিকিম preparation of ledger accounts শিকিম কিছুমান necessary ledger accounts আছে সেইবোৰ স্পেশালি আমি শিকিম আৰু most important interest calculation বা installment or amount calculation or process to আমাৰ কাৰণে খুবেই important হ'ব মইতো বেছি important তোমালোকৰ বাবে এইখিনিতে দিম because as a buyer আমি normally as a buyer যদি installment system বা hire purchase systemত কোনো এটা article কিনিবলৈ যাওঁ তেতিয়াহলে ঘৰতে বহি আমি আমাৰ calculation খিনি চালে at least decision এটা ল'ব পাৰিম perfectly whether we should buy on installment or we should buy on cash আমি নগদ টকাৰে কিনা ভাল নে আমি installmentত কিনা ভাল সেই decisionটো আমি ল'ব পাৰিম personally if you learn how to calculate the interest সুদ কেনেকৈ গণনা কৰিব লাগে হেতু শিকি ললে পার্সোনালি আমি এইখিনিৰে সিদ্ধান্ত এটা লোৱাত হেল্পফুল হ'ব এন্ড বাকি যিখিনি আমি প্ৰ্যাকটিক্যালি বিজনেস ওয়ার্ল্ড খনত যদি কাম কৰিবলৈ যাওঁ তেতিয়া হলে তো আমাক ৰেকৰ্ডিংৰ পৰা ক্যালকুলেশনলৈকে তাৰ ইম্প্যাক্ট এফেক্টলৈকে গোটেইখিনি কথাই জানিব লাগিব সো ফৰ টুডে for introduction purpose that much sufficient in my eye আকৌ যেতিয়া আমি প্ৰ্যাকটিক্যালি স্টার্ট কৰিম ইয়াৰ প্ৰ্যাকটিক্যাল পোর্শন টু লার্ন কৰিবলৈ time to time we will discuss many other things which are important to learn these two topic এই দুটা শিকিবলৈ আৰু যিমানখিনি important topic হ'ব in due course I will explain it properly all right thank you so much